Lapar lagi dah. Ini temen wadon ini. Woi lah. Eh, yang mau main baru boleh datang. Nggak tepat datangnya anjing. Gua mau ketemuan gua mau wadon. Siapa? Wadon bukannya. So banget lu. Wah ilah, emang ada yang mau mau sama lu? Ah, lu ngeremehin gua lu. Baik dong mau mah, gue be ilah. Ya, Gaya halus bakul. Keren lu ini ya. Udah lu diem-diem mari, gua minjem motor nih. Mana? Ketemuan wadon dari tadi gua bilang mau Cet. wadon. Gua baru nyampe ini, orang Gua kopi-kopi amat. Acan. Tungguin kamar gua. Terus baju dulu gua. Orang yang jain bisa mau tamu. Eh, nak, ini bagaimana ini nak kita nak? Orang rumahnya pergi lagi. Biarin nungguin baik kita marilah. Ganteng. Lu diem-diem mari. Lu main, oh no, be, sabun gua banyak lo. Kamar mandi, tolong be. Ya, jagain kamar. Aduh. Si Ramon mana si Ramon? Tahu tadi nanti ketemu sama wadon. Wadon mana? Ah, itu dia kata yang cakep gitu. Ada yang Aduh, itu gua bego yang ngerjain. ada. Bocah kacau bocah. Iya. Bego lihat ayo. Ayo tuh ya. Ayo, udah ayo. Udah ayo apa? Titik gue ya lu. Ntar dulu. Dibaca, dibaca, dibaca. Ntar dulu, ntar dulu gue WA lagi. Bujuk buset, or jadi. Ah, oh. Gua nungguin, Pak. Gua aja gua nungguin. Aduh. Aduh. Gimana Mon tuh urusan? Lancar? Gua denger lu kata bocah ketemuan sama Wadon lu. Ya, lancar, Bang, urusan sama kemai lah. Wadon doang. Kecil. 75.000 gua. Harus jajanin dia tadi lah. Woi, punya duit, Mon. Keren lu, Mon. Buset. Habis 250.000 gitu mah. Bukan beli bleng, carian. Enggak sih, nongkrong-nongkrong dong, ngopi, ngerokok. Carian di orang mah. Orang pakai lu begitu dong. Aduh. Iya, Mon, ya. Gua doain dah lu biar sukses duluan. Amin, amin. Aminin, Com. Amin, amin, amin. Udah sore nih. Balik, Com, yuk. Ayo lah. Mari. Neng jam duluan ya. Cabut. Cabut Neng gua. Cabut ih gua. Balik lo. Balik. Balik sana. Thank you banget gua ini motor ah. Buset, tembak-tembak sembarangan lu. Tolong buat motor ini. Aduh. Wan, Giteng, ya. biar sukses dah ya. Iya, Be. Mulai dah. Aduh. Campurnya campur lah. Bodoh lah. Aduh, 250.000. Sobat lu begini ini. Ada orang ketemu, udah tungguin orang ada baik. Tunggu pada balik bocah. Untung lagi nih orang bocor paling tahu gua lah. Siapa ting wadon. PHP, tai ledik.